ta ekipa što se kapira u pokretu, Bratija po kodeksu, matira u potezu. mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu, dogovor u pogledu, dovoljan za odluku. Kad nas emocije nose i kad brige nas slome, to je poenta ekipe, svi nas znaju po tome. Svi da pamte šampione, koji pale milione, koji ostavljaju srce dok u borbi ne izgore. jer tako smo mi odrasli, vaspitani Spartanski. Detinstvo nismo imali da postali bi najbolji, Da ostali bi besmrtni, mi smo se povezali. sebe smo se odrekli, tako smo se spremali. Ajmo ruke sada gore, jer je narod ovaj stvoren. Sad do zore bodri one što za moje boje gore. Jer mi smo došli dovde, da ostvarimo snove, Da zapalimo more, sve vas dignemo na noge. Naša misla, Ideja, nek zasija kao baklja, svi zajedno sa nama. jer odavde nema nazad. i kad nije bio blistav život imalo je smisla. Krivo nije bilo nikad zbog odricanja 300. I kao Pit Grizo, suočen sa krizom, moga 80 na 150 dizo. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je gorak, neki kažu da je borba samo predigra za propast. Kad je teško kažu dosta, U stvari to je klopka, ali imam serum protiv toga. Formula je volja, sunce koje prži, ko da kaže da izdrži. Vetar, muzika za uši, ritam, kiša koja pljušti.